Soalnyo badan dia kan, jatuah cacak mati kan, atau koncek lagi. Kalau mati tak mati itu kan manjadi bangkai, bangkai itu hukumnyo najis. Mako aia nan dalam ni hukumnyo aia najis. Kalau itu minyak dibakar lah. Itu kadang jatuah cacak tu, masuak ka minyak. Dibuang lai cacak kan, dibuang pakai minyak tu. Itulah banajis. Itulah pertama. Salasaikanlah wudu awak. Nan kaduo lai kecek Nabi, banyak dari umatku kanai siksa kubur dek gara-gara tingga saketek aia ka sungai di pakaian. Lai lah suci awak, lah barasiah wudu awak. Tapi kadang-kadang dipakai ko nan kanai. Ndak tapantiang lah. Awak mambasuah tu kadang-kadang kurang barasiah, salai awak wudu tu. Bagi laki-laki. Kadang ka sungai, tangah jalan, bah, sampai, bah. Panuah sinaknyo lah. Akan ado sisa saketek lah. Dilakek di saluanyo, sahinggo lakek di salua dalam tu. Tapi kok dipakai sumbayang? Salua tu. Salua dalam tadi. Sahinggo baa hukum tu, berarti saluanyo banajis. Banyak kecek Nabi tu di umat nan kanai siksa kubur dek gara-gara. Dia barasiah wudu, dia rancak sumbayang, tapi nan masalah di pakaian. Itu kalau urang dulu macam dia dah. Ha, kalau basumbayang tu ya, sakotok tadi di tangan, di letaknya di, apa sih? Ya, kalau yang sarua juga tu, ada salah kasihan tu, ada apa dulu tu, ya, bagian sudut-sudut itu, ada kayak ada korok, korok apa itu. Ha, sinan tu letak. Tujuannya tu, supaya jan tapakai. Sabo cubo ndak picayo. Cubo bawa nan. Ya, sa kini sadang baca buku teh. Cubo bawa nan salua dalam tadi. Ya. Kalau dah bawa tak ya? Ndak agiah. Tak. Itu lah dibawa tu supaya. Nah. Kini iko nan kurang paratian ko. Kalau banyak daripada bagi kami nan kaum laki-laki ko, ha, sumbayang jo sagawa panjang, bagi dalam parjalanan. Ya, sabanyak, ya, dalamnyo ado sawa, anu lo, sawa kotor. Ndak ado tu lah, bapakai sajo. Ya. Buliah dipakai, ya, tapi dengan syarat dibawa dulu ka bawah najis, basuah dulu. Bawa dulu baliak. Lah ilang agiah tu, kalau ilang agiah, pakai lah. Ya, tapi nan rancak aja. Ustaz. Tingga nan sabalah lua itu nan ka kito pakai. Tapi tetap ado jo salah dalam baso panjang. Salah. Ya, sapanjang ko aurat awak ndak tasamarkan. Iya. Ndak tasamarkan. Lekuk-lekuk pinggul nampak. Tu berarti ndak tasamarkan. Sedangkan manutup aurat tu maknanya bukan hanya nan ilang, tapi jo lekuk-lekuk tu ndak nampak. Iya. Di siko kalau babeh tu, ya, sudah, ya. Nah, dia ada kain, ya. Dia tu memang sudah. Tapi kalau ndak ada kain, tak boleh ziarah lah, dia dalam memang sembahyang. Sebab awak bana, nak jadi imam ndak selesai. Dia tertutup lagi, tapi ndak tasamarkan. Itu ada jadi masalah. Itu mako yang terbaik ya, awak sumbayang tadi, pakailah kain. Itu yang terbaik. Itu mako urang dulu dibawa kain tu. Ado anu mah, tapi kain nan bisa dijinjiang tu mah. Kain tu lah. Nah, kain tu lah, atlas tu lah. Kain baru mah. Ado. Itu mah dia. Sehingga kemana dalam perjalanan sumbayang tadi, tetap pakai. Sabab kito ko manyalesaikan hal nan sangaik mutlak. Mutlak. Salain kini amal kasaluruhannyo, nan partamo sakali dipareso sumbayang. Mako kecek Nabi, kalau seandainya sumbayang ko salasai, lai salamaik sajo, mako amal lain akan dianggap salamaik. Tapi iko bana indak salasai, nan lain akan dipareso samo sakali sadikit. Mako kecek Nabi, "As-salatu imaduddin," sumbayang ko tiang agamo. Ini kelemahan itu jadi apa? Dalam perjalanan yang mah. Mana ya? Iya. Hukum dah berbeda. Dalam perjalanan ko berbeda hukumnya. Sumbayang kini nan ampek buliah dijadian duo. Alai, nan duo kali buliah dikarajoan dalam sakali waktu. Tu duonyo. Tapi hukumnyo, nyo suci, ndak suci, samo je. Bia dalam parjalanan, bia awak mukim, tetap je nyo syariat suci badan, suci pakaian daripado najis. Kalau fungsi tu sudah ketinggalan sini. Tu sudah sembahyang tu. Ha. Itu mangko dipareso tadi. Ha, ya. Itu kan, ya. Ha, ha. Ini mutlak, ya. Itu nan partamo. Barasiah itu. Nan kaduo baru ancak tadi. Ah, maksud ancak pakaian ko nan baru dek. Nan kaduo, barasiah dek. Nan katigo, ancak dek. Bantuak sabab kito mahadok kapado Allah. Allah ko maha barasiah, maha ancak, maha gagah. Tu awak kini kito tepeh sajo. Ya. Itu dipakai kini baju untuak manyok pandan, ini pandan ya, ini. Ya, agak baik lah, itu dipakai untuak sumbayang. Ya. Karena baju tadi sompong siko sandal, sandal, memang tertutup dek Allah. Tapi kan bagagah-gagah juo. Iya. Yo, di sini ado sah lai bagi laki-laki, tapi itu ndak ado anu tu adab, akhlak. Itu nan kata Nabi, "Adabul mar'i khairum min amalihi." Adab ko lebih tinggi dari nilainyo daripado ibadah tu sendiri. Adab ko akhlak awak. Awak kini nan tadi ado awak urang mulia atau awak sembarang sajo. Contoh kini, awak kan pai ka badan bupati, ya, kawan dari aia tu, tu pakai sabaci, ya, bagi ka dia, mau ada itu, namanya. Aceh ka dalam tu, ya, tapi itu. Kita kata nak. Ya. Tu nan adab, nyo sah, nyo sakiko aurat laki-lakinyo. Kok ka bawah nyo nanti, Pak. Ah, kan sah, dia pakai sabab tigo parampek tu, ha. Kan? Apa iya akan tentuan tu, Pak? Ya, cuba, tengok. Manga tu pakai nak baju jo, Wak? Di dalam agamo Nabi, Wak. Apo lagi? Ah, kito mahadok kapado. Sehingga kalau mahadok kapado Allah tu, berapa dah? Ya, nan paling ancak, nan paling barasiah, nan paling terbaik. Ya, sehingga kalau menurut carito dah, almarhum Ungku Sasak, guru daripado Ungku Buya Tapakiak, sia Ungku Sidi Musa, nah, gurunyo yang Sasak dah. Kalau lai ko sajo ko biaso e. Karena lah tahu apo maksudnyo ungku. Tapi lah sumbayang tu, lakek pakaian nan paling rancak tu. Nyo kan lah haji, pakaian haji tu lakek-lakek sopan, ndak tangguang. Batua tagak tu, sabab awak ka mahadok Allah. Takah ilah. Indak ado bagagah. Sadangkan presiden awak kali gagah lah, apo tu pakai jas dek gagah dek. Ko nan manciptakan presiden tu. Bahkan manciptakan sakali lah. Dia pakai lah baju paluah harus macam ni, kan. Ah, tak jadi. Awak ini, dia kan sumbayang awak, diterima. Tapi kok ndak ado tu, Pak. Itu nan ado, Pak, itu, Pak. Tapi kok ado nan labiah, pakailah untuak mahadok Allah tu, pakaian nan paling, sudah sumbayang, Pak. Anu dek. Ah, tukar aja pakaian biaso, ya. Nah, takah tu dek dalam kito mahadok Allah. Kito ingin dek sumbayang kito ko dapek dek nilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tu nan adat nan. Itu muko bagi-bagi lagi, lah baju lah, lah bakain lah, lah tu kupiah lah, tetap juo disempurnakan dengan kupiah. Sabab dengan kupiah tu lah adabnyo lebih tinggi. Kita kato ndak? Cila pakaian nasional je lah. Katakan, kalau pelancang lah. Waktu pelantikan presiden macam kayak pakai peci. Kalau pada Allah nama pakai peci, kan? Ndak nama mereka pada lain lagi. Ada. Oke lah. Saya Oke, apa cocok nah? Apa? Nah, tu. Jadi, salasai dulu. Nan kaduo, kito salasai lai dalam sumbayang. Ah, sumbayang tadi mulai kito niatnyo, takbiratul ihramnyo, tagak badiri, batunyo suratul Al-Fatihah, rukuknyo, iktidalnyo, alai, sujudnyo, duduak antaro duo sujud, duduak akhir, kemudian tasyahud, kemudian salawat ka Nabi, kemudian salam yang partamo, dan terakhir tertib. Ah, tu niat tadi. Ya, niat tadi yang di hati. Nah, dibaco tu apo tu? Tu lafaz niat sunat, ndak rukun tu. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardha zuhri, fardha isya'i arba'a raka'atin adaan makmuman lillahi ta'ala. Tu namo tu ndak niat tu. Tu namo lafaz niat sunat. Bilo dibaco tu sabalun sumbayang. Nah, bilo dibaco tu sabalun sumbayang. Jadi, kalau urang kecek urang, tu baru sumbayang awak mambaco niat. Nah, tu lah sumbayang dia. Tapi dibaco sabalun sumbayang. Jadi, niat tu sabananyo, yaitu di hati awak, agak jawab, aku sumbayang Isya ampek rakaat maikut imam karano Allah Subhanahu. Ah, bilo kito pasang tu di hati tu, tu, Allahu Akbar. Antaro alif dan ra di Allahu Akbar. Sini pasang dia. Sini dikenal itu, aku sumbayang Isya ampek rakaat, maikut imam karano Allah Ta'ala. Nah, tu nan niat. Nah, tu nan rukun. Rukun nan partamo daripado sumbayang. Satu nan kaduo lai, tagak badiri. Ah, tagak badiri batua ko, ya, sasuai dengan keadaan awak. Kalau lurus kaki batua, eh. Tapi kalau kaki awak agak senjang sabalah, itu kan bana. Kalau badan bungkuak, bungkuak lo tagak badiri. Ada bana, ada basuo tu lo. Dari dulu siko, alam nama ayat bana kan, ayat bungkuak deh. Itu kan, itu tagak badiri batua ya. Ndak boleh ada basuo tu lah. Ya. Nah. Kemudian lai, mambaco takbiratul ihram. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mangkek tangan ko, ko hanyo sunat. Ndak diangkek tangan ko, sah sumbayang. Ya. Saya Allahu Akbar, kita kena. Masuk merah tu, sah. Cuman ndak sempurna. Kita ni ingat kan? Sumbayang tadi sempurna. Ibarat mangaji apa tadi? Bauntung awak. Untung tadi buat, eh? Di nan sunat. Kalau di nan wajib tadi tu, tulang pokok. Di sunat tu lah untung. Ha, kito bagi saketek, pado panjangan. Rukun tadi tigo. Partamo, kalompok A, rukun qalbi. Nan kaduo, rukun fi'li. Nan katigo, rukun zikri. Nah, cok kanai ko di rukun fi'li. Rukun fi'li ko, partamo tagak badiri waktu. Nan kaduo, rukuk. Nan katigo, iktidal. Nan kaampek, sujud. Nan kalimo, duduak antaro duo sujud. Nan kaanam, duduak akhir. Di ma ko nan paliang tata ko kanai? Ya. Partamo, di wakatu rukuk. Baa tu rukuk ko kanai, rukuk tadi syaratnyo kapalo kito satinggi pinggua awak. Kalau seandainya kurang, bah, batal. Ya. Kaikonya, ya, samo. Bagai kapalo lah sampai satinggi pinggua. Iya. Kalau kito lai sehat. Kalau kito lai sehat. Tapi kalau sakik, jan ado mah. Sabab kalau sakik kan ndak boleh taruih, beko kau maluncuik, kau wah, kan. Ya. Ah, sinan lah, cak. Nah, kalau awak jadi imam jo tu, awak jadi imam, kalau awak nan ndak rukuk tadi nan ndak sampai. Baa sudahnyo. Makmum balakang ko baa sudahnyo. Kalau imam nan ndak sah, makmum nan sah tu ndak sah. Nah, tu mangko rukuk tadi minimal tu, ya. Kalau balabiah, wah, tetap sah. Cuma makruh. Ancak gitu, ancak di, nah, sampas. Kayaknya awak caliak di kaco. Ya, ini awak tak, singgan mah pas saya telah kiro. Ah, caliak di kaco ya. Ah, tigo sembahyang awak agak lah tigo sembahyang. Nah, ah, tu. Nan kaduo di ma lai? Tata di wakatu sujud. Di sujud ko di ma kan, ko? Partamo di kaniang ko, talampok dek gabuik bagai, talampok dek kupiah bagai, ya. Kado, atau talampok dek tilakuang bagai. Itu nan partamo masalah. Nyo sadangkan yang kaduo, ndak buliah lah, kalau talampok ba, ndak sah sujud ko. Itu nan partamo. Nan kaduo, di ma masalah lai? Di manahan barek kapalo. Nyo salah satu syarat sah sujud tadi, ndak buliah awak manahan barek kapalo ko. Kok seandainya ditimbang kapalo ko barek 10 kilo, mangko talatak di tampek sujud tadi harus 10 kilo. Ndak buliah dikurangi di tangan awak. Ditahan di tangan mereka, sehingga 10 kilo tu manjadi 7 kilo bagi awak. Kan bisa awak maksud tu dah, kapalo ko tatahan apo in? Apo in? Atau banyak yang terjadi. Kemudian yang ketiga, dalam bahasa sujud ko, tangan ko. Apo kata Nabi, "Janlah mampakan tangan wakatu sujud seperti anjiang mampakan duo tangannyo wakatu." Atau siku sampai kamari talatak di tampek sujud. Banyak nan buliah talatak hanyo talapak tangan. Nah, ya. Nampak lah anjiang wakatu anu, tidur dah. Duduak apo tidur pada? Iya. Tidur. Iya. Kata-kata dah, buliah di siku, ya, talatak di tanah. Tu nan dilarang. Ha, tigo tu kadang-kadang nan kurang taparatian di wakatu sujud. Partamo talampok, nan kaduo barek, nan katigo tangan. Apo nan lain, tatak, ha. Oh, tingga ciek lai di sujud ko, jadi masalah. Di ma tu? Di ujuang kaki tu. Baa ujuang kaki tu, ndak buliah digabahan, tapi ibarat ujuang kaki tu tadi talatak di lapik sumbayang, ha, mereka kaduo-duo. Pas buat lah imam takah tu ke, ndak ciek, dia talatak ka ciek ke, gabah je, ulang sumbayang. Ya. Berarti sumbayang imam tadi ndak sah. Hilang. Tu ampek permasalahan di wakatu sujud. Ya, abah kasuai lah sumbayang awak. Lai takah tu kasuai sujud awak. Ya, kalau indak lah, ubah. Nan balalu tu, qada. Berarti banyak sujud awak nan indak sah. Indak sah sujud awak, batal sumbayang awak. Ada sabalun batal. Bara batal, eh? Kalau kito ingin juo mandapek kebaikan, harus kito doa ndak, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Barangkali itu, maminta lai basaho, kito kecek. Samo gini, "Ya Allah, ya Tuhan, sampailah den baa ka tampek." Tapi duduak apo ya, siko. Namo tibo tampek, ndak ka mungkin. Ya, baa nyo, bajalan, ya, jo Honda bagai, jo sepeda bagai, jo oto bagai, jalan kaki bagai, minsuik bagai, manjulua bagai. Ya, lamo jalan tibo di sinan. Itu nomor doa dan usaho. Itu nan syariat namo usaho tadi. Ya. Ha, apo tu? Sempurnakan. Ha, sabab baa tu, itu mangko ka jawab, kasado kito ko, bia awak, bia untua, bia labiah nak, wajib jo mangkada sado. Baa tu, sabab wakatu kito lo bailmu, sumbayang awak tadi banyak nan batal. Ndak tingga lah banyak nan batal. Ya, nan tingga tu jadi dikada, apo nan batal, eh? Ya, apo masalah? Sujud tadi masalah bagai, tidak pada karang sumbayang. Jadi, jangan pada sakik-sakik sama, kan sumbayang lah, kan ganti aja. Ya. Sudah, kira aja gitu, sudah, sumbayang lah. Ganti aja sumbayang teh, ya. Pokoknya, sumbayang lah, sumbayang lah tu. Bukan sujud lah, sujud, tapi baa lah, sujud lah, baa. Rukuk lah, baa lah. Itu dah kata. Sabab wakatu tu, kan, sumbayang tu, apa leh, disuruah urang sumbayang. Jadi, suruah urang, suruah urang. Dah sumbayang, dah. Ya, baa lah salasai. Ndak apo tu? Itu mangko di dulu, ndak, di salah surang syekh dulu, nan di Kabupaten Koto, Syekh, anu apo? Syekh Tigorau, itu mangko dihidupkan dulu sumbayang 40 ko pakai mangkada. Nah, sahinggo tiok wakatu tadi, ada je, ada je, ada je. Ungku tu bah, setelah mangkada, mangkada sampai wakatu nyo sampai jadi ungku. Banyaklah sumbayang nan salasai, bukan tingga batal, ado sumbayang, tapi ndak salasai ka sumbayang tu. Ndak sah doh. Kadang-kadang dek dulu, kalau salah, kadang-kadang di rukun sumbayang. Dek tu mangko rancak jo awak sumbayang bajamaah. Kurang-kurang di awak imam lai sempurna, mangko hukumnyo sumbayang kito sempurna. Cuman ko tiangnyo di imam. Itu ko imam tu partamo bailmu, sah sumbayang tadi, kemudian tahu dulu nyo, ya, baa kini nan mambatalkan, nan rukunnyo, nan sunatnyo. Ha, baru beko doa-doa tu nan disalasaian. Sabab apo? Sabab kalau ndak ado lo tambahannyo, kecek Nabi, ya, "Inni imamukum, aku imam kamu," kecek Nabi. "Fala tasbiquni fir ruku'i, wala fis sujudi, wala fil qu'udi, wala fil qiyami, wala bil insirafi." Aku imam kamu, kecek Nabi dalam sumbayang. Mako, janganlah kamu mandahului aku pado wakatu rukuk, pado wakatu sujud, wakatu duduak, lalu duo sujud, wakatu tagak baliak, wakatu lah pai sasudah sumbayang. Bilo Nabi pai sasudah sumbayang tu lah salasai badoa, arti kato ditunggu dek awak jadi makmum ko, imam awak salasai badoa, beko ka pai sudah tu. Sahinggo kalau di kito sudah badoa tadi, kemudian tadi, masalah salam, masalah Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallam. Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mukminin, sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa ya syahidal mursalin wa ala alihi. Ah, tu dia. Supayo awak tu samo-samo awak tu imam, salasai baru awak tu imam iko tagak, awak pun tagak. Ah, takah tu nan diajarkan oleh Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, kini koko nan jaga. Nah, jadi apa yang saya tu? Sudah, jadi kalau sampai salasai tu, tinggal dalam duo, batigo, kaki, ah, di duo aja. Ya. Ndak amuah doh manuruik apo nan disuruah nah. Insiraf tu maksudnyo salasai daripado keseluruhannyo. Ya, cerai ado. Nah, cerai, kito ko kan pasti ado punyo salah antaro awak jo awak, bana? Kadang-kadang tapakecekan. Nah, kadang-kadang tasumpahan. Alai, kadang-kadang, ah, taupek. Mako dalam awak basalam-salaman sudah sumbayang tadi, niaiklah di hati awak. Awak nan maminta maaf dan maagiah maaf. Mulai tadi awak sumbayang tadi, niaik di hati awak mamaafkan kok ado salah kawan awak tadi, dan minta maaf kok ado salah awak kan. Bia sangajo, bia nan indak. Diniaik di ati awak tu. Dan wakatu tu kito basalawek jo nan niaik je. Sabab kecek Nabi, sia-sia basalawek sambia basalam-salaman bajabat tangan tadi, mako Allah mambarikan rahmat dengan malaikat rahmat salalu malindungi salamo nyo alun bapisah dari. Jadi, samo masih kini juo, kan bapisah sajak basalam tadi, nah. Mako itu dalam naungan malaikat rahmat. Kalau dalam naungan malaikat rahmat, berarti dalam naungan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bukan tu dibaco, bisa dibaco. Jadi, saya masalah itu hanya. Ndak dapek dia, Wak. Itu basalam tadi, mako sampai salasai tu, anu tu, salawat itu dibaco. Ko abih ke, ajmain, dong, ya Allah, ya Allah, ya Rahim. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa, ya syahidal, ya syahidal mursalin, wa ala alihi. Jadi ya syahidal wal mursalin, nah. Ya, itu nah, ya syahidal wal mursalin, ya syahidal mursalin. Kita kira, ya Allah, ya Allah, ya Rahimal. Ya, boleh, ya Rahim wal deh, ya Rahimal mu'minin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadul Mustafa. Ya syahidal mursalin wa ala alihi. Ah, tu nan. Cuman patang mana intinya dia, itu niat di hati memaafkan dan minta maaf. Sebab banyak doso, kena terawakan doso bagunjiang. Nah, itu nan lazim lah. Kito juga doso bangun, mantap gunjiang sabab kito ko basaingan sajo. Ya, sehingga di persaingan tadi lah, lahia nan namonyo dangki. Dek dangki ko lahia namonyo bangun. Bangun. Nah, tu mangko diniaik di ati awak tu, minta maaf dan maaf. Apa kalau disabuik awak tu mungkin nak mohon maaf. Maaf dan ya, patut tadi kita kunjang, kalau ati sia, disabuik awak sia. Payah sebenarnya. Nah, tu. Mari, ya. Jadi, sasian lah rukun. Jadi, kalau rukun anu, yo, zikirnyo tu dua kali dua. Kemudian, ya, rukun kalbi tu niat dan tertib tu mah niat tadi. Anu tertib ko mendahulukan yang dahulu, mentakhirkan yang terakhir. Ha, jadi kato, salasailah sumbayang kito samo sakali dengan sempurna. Mulai dari wuduknyo, kemudian dari pakaiannyo, sampai sumbayangnyo, dan rukun sumbayangnyo sampai sunatnyo, pokok di sinanlah kesempurnaan sumbayang kito dengan zikir sampai kito badoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ciek, nan dilupokan dalam doa ko adolah jan sampai kito lupo mandoakan ayah dan ibu kito. Sabab kato Nabi, sia-sia nan lupo mandoakan, malupokan doa kapado ayah dan induknyo, mako Allah akan mamutuihkan